Иааидкыланы аԥышәарақәа рыҭира зҽазызшәаз рхыԥхьаӡара 350-ҩык иреиҳан, урҭ рахьтә 50-ҩык аԥышәарақәа рҭиит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп иреиҳау аҵараиурҭа иҭало абитуриентцәа реиԥш амагистратура, аординатура, аспирантура уҳәа рҿы зҵара иацызҵогьы. Амагистратуреи аспирантуреи рахь аквотақәа еиҳа ирацәан, абакалаври аспециалитети рахь 18 ҭыԥ заҵәык ракәын иҟаз. Сынтәатәи алхратә комиссиа иаман ахатә ҷыдарақәа. Большое в эту приёмную кампанию, большее, чем в других приёмных кампаниях, количество мест на магистратуру было обусловлено потребностями республики в подготовке профессиональных кадров. Еснагь аекономикеи, азиндырреи, амедицинеи рзанааҭқәа еиҳа аԥыжәара рыман, аха сынтәа 2019 шықәсазы атехникатә занааҭқәа алызхыз рхыԥхьаӡара иацлеит. Россотрудничество ахаҭарнакра напхгаҩы Вадим Чеха иазгәеиҭеит, арҭ азанааҭқәа Аԥсны аекономикаҿ иара иацхраауа ракәны ишыҟоу. Речь идёт о таких направлениях, как промышленная экология и биотехнологии, куда входит производство продуктов питания из растительного сырья, животного сырья. Также речь идёт о сельском хозяйстве, лесном, рыбном хозяйстве. Понятно, почему в республике эта отрасль важна с точки зрения развития экономики. Речь идёт о сервисе и туризме. Речь идёт о таком очень важном и, я бы сказал, новом инновационном направлении, как информационные технологии и вычислительная техника. Принципиально важная специальность. Актәи аетап хыркәшоуп, аҩбатәи аетап аҳәаақәа ирҭагӡаны Урыстәыла аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра иалнахуеит аҵараиурҭақәа ирхыԥхьаӡало аҿар аҵара ахьырҵо ақалақьқәа. Аҟазара иадҳәалоу занааҭқәа рыла араҟа аԥышәара зҭиз абитуриентцәа ракәзар, дара ахьҭало иреиҳау аҵараиурҭаҿы ирҭироуп рзанааҭ иадҳәалоу даҽа ԥышәарак. Алхратә комиссиа еиҳарак ишьақәгылан Аԥсны ахаҭарнакцәа рыла. Урҭ напхгара рырҭон аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какобеи уи ихаҭыԥуаҩ Дмитри Гәарамиеи. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра.